ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu fungani ʻo e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa muʻaki atu pē mei heʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e vaʻita pea mo e vaʻivā ko eni ke hoko atu ai ʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Fakatulou atu ki he Tonga kotoa pea fakamolemole ʻalā, fakaʻatā ange pē muʻa e fanga ki he motuʻa ni ke u kau atu ʻi hono talanoaʻi ʻa ʻetau ngaahi hisitōlia mālie. Pea ʻoku ou hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo talamuʻaki, tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua mo ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke toe mahuʻingamālie ange ai mo mahino ange ai ʻa e ngaahi kaveinga te u talanoa ki ai. Talitali fiefia kimoutolu kau fanongo ki he efiafi ni, mālō hoʻomou lelei. Ko e ʻaho 11 foki eni ʻo Maʻasi, 2022. Pea ko ʻetau kaveinga te u talanoa ai ʻi he ʻaho ni, ʻe hoko atu ʻeku talanoa ki he Tuʻi Tonga hono 34, kia Fakanaʻanaʻa. Pea hoko atu ai pē ki he Tuʻi Tonga hono 35, kia Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻoteau. Ko ʻetau polokalama fakamuimui foki naʻa tau ngata foki ʻi he Tuʻi Tonga hono 33, ʻia Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻofefafa. Pea ko e poini mahuʻinga naʻa tau fakamaʻu ʻi he polokalama ko ia, ko Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻofefafa, ko e fuofua Tuʻi Tonga ia ke hoko ha ʻofefine ʻo ha Tuʻi Kanokupolu, ko ʻene principal wife, pe ko e moheofo. Pea ko e kuonga ko ē ʻo Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻofefafa, naʻe hoko foki ʻa Halaevalu Moheofo, ko e moheofo ia kia Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻofefafa. Ka ko e meʻapango foki, hangē ko ia naʻe ʻosi fakahoko atu he ngaahi polokalama kimuʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ʻa Halaevalu Moheofo. Pea naʻe hanga leva ʻe Halaevalu Moheofo ʻo pusiakiʻi pe ohi ʻa e foha ʻo Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻofefafa pea mo Manunā. Pea ko e foha ko ia ko Fakanaʻanaʻa ia. Pea ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u kiʻi talanoa atu ai ki he fānau ʻa Fakanaʻanaʻa. Pea ko e konga ua e polokalama ko eni te u ʻoatu ha ngaahi poini mahuʻinga pē ke ne fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi felālāveʻi ʻo e Tuʻi Tonga, Tuʻi Haʻatakalaua, pea mo e Tuʻi Kanokupolu, ʻo aʻu mai ki he kuonga ʻo Fakanaʻanaʻa. Ko e meʻa mālie naʻe hoko kia Fakanaʻanaʻa, naʻe ʻosi mahino pē foki ko e ohi tama ia pe ko e pusiaki ia ʻa e fuofua moheofo, ʻa Halaevalu Moheofo. Pea ko e meʻa mālie naʻe hoko ʻi he kuonga ʻo Fakanaʻanaʻa, he naʻe toe arrange pē ʻe Halaevalu Moheofo ia ʻa hono tokoua siʻisiʻi ko Tongotea, ke hoko ia ko e moheofo ia ki heʻene ohi tama pe ki heʻene pusiaki. ʻA ia ko e ongo poini mahuʻinga ʻe ua ke tau laveʻi ʻi he kuonga ko eni ʻo Fakanaʻanaʻa. ʻUluaki, ko Fakanaʻanaʻa ko e pusiaki ia ʻa Halaevalu Moheofo. Ko hono ua, ko e moheofo ʻo Fakanaʻanaʻa, ko e tokoua siʻisiʻi pē ia ʻo Halaevalu Moheofo. Pea te u kiʻi fakalave atu pē ki he fānau ʻa Fakanaʻanaʻa, ka tau toki hoko atu mei he konga ko ia. Fakanaʻanaʻa foki ko e Tuʻi Tonga hono 34 ia. Pea naʻe moheofo ki ai ʻa Tongotea. Pea ko Tongotea, hangē ko ia naʻa ku ʻosi talanoa ki ai, ko e siʻisiʻi pē ʻa Tongotea ʻia Halaevalu Moheofo. Pea ko e fānau leva eni ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Tongotea. Ko Sinaitakala-ʻi-Fanakavakilangi, Naʻe hoko ia ko e Tuʻi Tonga Fefine. Pea hoko ki ai ʻa Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻoteau. Naʻe hoko ia ko e Tuʻi Tonga. Fakatokangaʻi ange, ko Sinaitakala-ʻi-Fanakavakilangi pea mo Tuʻipulotu-ʻi-Langituʻoteau, ko e fānau naua ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Tongotea. Ko Tongotea ko e moheofo ia ʻa Fakanaʻanaʻa. Pea ko Tongotea ko e siʻisiʻi pē ia ʻia Halaevalu Moheofo. Naʻe toe ʻi ai e fānau ia ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Tavake. Ko Tavake ko e ʻofefine ia ʻo Tauʻatevalu. Pea ko e fānau leva eni ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Tavake, ko Mafiʻuliʻuli, ko Fakatoumafi, pea mo Tupuivao. Pea naʻe toe ʻi ai foki pea mo e fānau ia ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Toa. Ko Toa ko e ʻofefine ia ʻo Fohe. Pea ko e fānau ʻa Fakanaʻanaʻa mo Toa ko Sisifā. Pea naʻe toe ʻi ai e fānau ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Fifita. Ko Fifita ko e ʻofefine ia ʻo Longolongoʻatumai. Pea ko e fānau leva eni ʻa Fakanaʻanaʻa pea mo Fifita, ko Laufilitonga pea mo Tapuʻosi. Pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi hohoko naʻe ʻi ai mo e ngaahi fānau ʻa Fakanaʻanaʻa, ka ko e lēkooti eni ʻoku ou maʻu ki he fānau ʻa Fakanaʻanaʻa. Pea ko e fānau ko eni ʻoku ou ʻohake ʻi he polokalama ko eni, koeʻuhi he ko e ngaahi polokalama ʻe muimui mai heni ʻe ʻohake ʻa e ngaahi hingoa ko eni. Pea ko e taimi ko ē ʻe ʻohake ai, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻetau ʻilo ki ai mo ʻetau mahino ki ai. Ko e ngaahi polokalama naʻa ku ʻosi fakahoko mai ʻi muʻa, kapau te mou manatuʻi, naʻa ku fakamāʻopoʻopo mai ʻa e talanoa ki Tonga ʻi he taʻu 1650 ki he taʻu 1750. He ko e mahuʻinga ko ē ʻeku talanoa mai ʻi he ngaahi polokalama ko eni, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e felālāveʻi ʻa e ngaahi haʻa tuʻi ʻi he taimi ko eni. Ko e hā e meʻa naʻe hoko, ko e hā ha ngaahi hisitōlia mālie naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia. Pea ʻoku ou tui au kau fanongo ʻoku fakanatula pē ke tau laveʻi ʻe tautolu ʻa e ngaahi ʻuhinga mo e ngaahi poini ko ia. He kapau ʻe ʻi ai ha kau taki kehekehe ʻe tolu ʻi ha fonua, ʻoku ʻi ai hono ngaahi lelei, pea ʻe ʻi ai mo hono ngaahi palopalema. Pea kapau te tau ʻomai e foʻi fakakaukau ko ia ʻo tuku ʻi he fāmili. Kapau ko ʻetau fāmili ʻoku ʻi ai e taki ʻe tolu ʻi he taimi pē taha, ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻE lahi e movetevete, ʻe lahi e fefusiaki. Pea kapau te tau ʻomai e foʻi fakakaukau ko ia ʻo tuku ʻi he community pe ko e kolo, ko e meʻa tatau pē. Kapau ko ʻetau kolo ko e nōpele ʻe tolu ʻoku taki ai, hā e meʻa ʻe hoko? ʻE fakanatula pē, ʻe fakanatula pē ke vahevahe e kau nōpele ia ʻi he kakai. Pea neongo ʻe fai e fengāueʻaki ʻi he taimi lahi, ka ko e taimi lahi ʻe lahi ange e fefusiaki. Pea kapau te tau ʻomai e foʻi fakakaukau ko ia ki he puleʻanga, ka ʻi ai ha palēmia ʻe tolu ʻi Tonga, ko e meʻa tatau pē. Neongo ʻe tokoni ia ke fengāueʻaki fakataha e kau palēmia, kae fefusiaki e kau palēmia ko eni. Pea ko e meʻa ʻe iku ki ai, ʻe movetevete mo e kakai. Ko e fakakaukau ko ia naʻe hoko pē ia ʻi Tonga ʻi he tukuʻau mai ʻo e 1650 ki he 1750. Naʻe fononga fakataha mai e kau haʻa tuʻi ʻe tolu ko eni. Pea ʻi he taimi tatau naʻa nau fetokoniʻaki, femaliʻaki. Ko e taimi tatau naʻe hoko e ngaahi palopalema lahi. Pea ko e ngaahi palopalema ko ia, naʻe ʻalu pē ʻo fuʻu tōtuʻa e palopalema ko ia. Pea ko e ikuʻanga e palopalema ko ia, ko e mate ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga, pea mo e mate ʻa e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua. ʻA ia ʻe vave ʻaupito ʻeku talanoa ki he kaveinga ko ia. Pea ko e kaveinga mālie ia, ʻa e ʻuhinga naʻe tāmateʻi ai ʻa e Tuʻi Tonga pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua, ʻa e ongo laine ko ia. Ka ko e ola ʻo hono tāmateʻi ʻa e ongo laine ko ia, ko e ola pē ia ʻe fefusiaki ʻi he mafai. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku hoko pē ia ʻi he fonua kotoa pē. Pea te tau manatuʻi, kamataʻanga mai ko ē ʻa Tapuʻosi pē mei he taʻu 1520. Ko Tapuʻosi foki ko e Tuʻi Tonga hono 28 ia. ʻO fai fononga mai ai kia ʻUluakimataua ko e Tuʻi Tonga hono 32 ia. Ko e taimi ko eni, naʻe kei lahi pē ʻa e mafai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga pea mo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ko e taha e ngaahi fakamoʻoni ki ai, naʻe kei fakahoko pē he kau Tuʻi Haʻatakalaua hono provide ʻa e ngaahi mali ʻo e kau Tuʻi Tonga. Tulou atu, fakamolemole atu, kātaki. Pea ko e meʻa mālie ko eni aʻu mai ko ē ki he Tuʻi Tonga hono 33, kia Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā. Fakafuofua ko e kamataʻanga eni senituli hono 18. Kuo holo leva e mafai ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, kae mapuna hake ʻa e mafai ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Pea hoko leva e Tuʻi Kanokupolu ia, ko nautolu ia ʻoku nau provide ʻa e principal wife ʻa e kau Tuʻi Tonga. Pea ko e kamataʻanga eni ʻa e punakaki ʻa e mafai ʻa e Tuʻi Kanokupolu, ʻo kamata pē mei he Tuʻi Tonga hono 33, ʻa Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā. Pea naʻa ku ʻosi talanoa au ki he ngaahi kaveinga ko ia, ʻa e hoko ko ē ʻa Halaevalu Moheofo, ko e moheofo ia kia Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā. Pea ko e fuofua moheofo ia. Pea ko e fuofua ʻofefine ia ʻo ha Tuʻi Kanokupolu ke hoko ko e principal wife ʻo ha Tuʻi Tonga. Pea ko e kamataʻanga mai ko ē pē meia Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā. ʻA e mālie ko ē ʻetau sio ko ē ki he mafai lahi ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ia ʻa Halaevalu Moheofo mo Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā, ka naʻe hanga ʻe Halaevalu Moheofo ia ʻo posiaki ʻa e tama ʻa Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā pea mo Manunaʻa, ʻa Fakanānaʻa. Pea ko e meʻa mālie he kuonga ko ia, he ko e tala foki ʻa e hisitōlia ia pea mo e tradition ʻa Tonga ʻi he kuonga ko ia, ka ʻi ai ha hoa ʻo e Tuʻi Tonga ʻoku ʻikai ke fānau, ko e taimi ko ē ʻe mate ai ʻa e Tuʻi Tonga, pea kuo pau ke folau fakataha ia pea mo ʻene hoa ko ia ʻoku ʻikai ke fānau. Pea ko e mālie he kuonga ko ia naʻe hao ʻa Halaevalu Moheofo ia pē mei he tautea ko ia, pe ko e foʻi tradition ko ia. Pea ʻi he taimi lahi ʻoku fakafehuʻia ʻe he kau hisitōlia tokolahi ia, hā nai e ʻuhinga naʻe hao ai ʻa Halaevalu Moheofo ʻi he kuonga ko ia, mei hono tāmateʻi ke na fononga fakataha pea mo hono hoa ki Pulotu. Pea fehuʻia ʻe he kau fai hisitōlia ʻe niʻihi, meʻa ni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻa e Falefā ʻi he kuonga ko eni ke nau fai tuʻutuʻuni. Ka ko e mālie, he ʻoku ou tui ko e kuonga ko eni naʻe kamata, pea naʻe ʻosi mahino ʻa e mafai lahi ange ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu e tupuʻanga ʻo Halaevalu Moheofo. Ko e tupu mai ia pē mei he Tuʻi Kanokupolu. Pea koeʻuhi ko e foʻi moʻoni ko ia, naʻe kamata leva ke maliu ʻa e hisitōlia ʻa Tonga, ʻo kamata mai pē mei he kuonga ko ē ʻo Tuʻipulotuʻilangituʻofefāfā pea mo Halaevalu Moheofo. Liliu ʻe Halaevalu Moheofo e ngaahi meʻa lahi. Aʻu mai ki ha tuʻunga kuo hao ia mei he mate fakataha mo ʻene mali. Toe aʻu mai ki ha tuʻunga toe mālie ange, toe fili ʻe Halaevalu Moheofo ia ʻa hono tokoua siʻisiʻi, ko Tongotea, ke hoko ia ko e moheofo ia ki heʻene pusiaki. fili ʻe Halaevalu Moheofo ia ʻa hono tokoua siʻisiʻi ke hoko ia ko e principal wife ia ʻa Fakanaʻanaʻa. Pea ko Fakanaʻanaʻa ko e pusiaki ia ʻa Halaevalu Moheofo. Pea naʻe mālie ʻaupito, ko e kuonga eni naʻe kamata ai ʻa e mālie ʻa e hisitōlia ʻo Tonga. Kae kehe, ko e ikuʻanga ia, naʻe hoko leva Fakanaʻanaʻa ko e Tuʻi Tonga hono 34 ia. Pea ko ʻene fānau ena naʻa ku talanoa ki ai. Pea ʻosi pē ko ē ʻa Fakanaʻanaʻa ko e Tuʻi Tonga hono 34, pea hoko atu leva hono foha ko Tuʻipulotuʻilangituʻoteau, ko e Tuʻi Tonga hono 35 ia. Ka ʻoku ou loto ke fakamaʻu atu pea mo e poini ko eni. Manatuʻi, ko Fakanaʻanaʻa, ko hono foha ʻa Tuʻipulotuʻilangituʻoteau naʻe hoko ia ko e Tuʻi Tonga hono 35. Pea naʻe hoko leva pea mo e ʻofefine ʻo Fakanaʻanaʻa, ʻa Sinaitakala-ʻi-Fanakavakilangi, ko e Tuʻi Tonga Fefine mo ia. Pea ko e polokalama hoko, te u talanoa ai ki he Tuʻi Tonga hoko, ki he Tuʻi Tonga hono 36, ko Paulaho. Pea ko e hisitōlia mālie, mālie moʻoni ʻo Paulaho. Pea ʻoku ou loto ke tāpuni ʻetau polokalama ʻi he poini ko ia, kae toki hoko atu ʻetau polokalama ki he Tuʻi Tonga hono 36, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Paulaho. Ko e ngataʻanga ʻetau kiʻi polokalama nounou ki he efiafi ni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kau fanongo, kapau naʻe ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, pe ʻi ai ha tala ʻoku ʻikai ke tatau mo hoʻomou maʻu, pea mou kātaki fakamolemole. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou angamaheni ʻaki, ʻe toutou fakahoko atu pē mei he sēnolo ko eni ʻa e ngaahi talanoa fungani ki he ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kau fanongo ke mou subscribe mai ki heʻeku sēnolo. He lahi ʻa e ngaahi hisitōlia, pea mo e ngaahi fananga, pea mo e ngaahi kaveinga kehekehe pē ʻe fakahoko atu pē mei he sēnolo ko eni. Tau vete muʻa ai ki he efiafi ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Leveleva e fetapa.